Bangon o mabasa? Pinawala mo yan, tapos nagkiyakapit. Muscle man! But expectation versus reality. Wow! Wish mo sa imo birthday! Wish kong katagan ko good health to give less pagid more akong life. Blow the palito! Kagabay pa makita ko na akong love life. Happy birthday to me. Happy birthday Wow! to you. 24 na mega, ha? 24. Happy Ow! birthday. Big Mac, Happy sponsored by birthday to you. Oo. So yung gumag Mga FBI para kita subong diri sa gamay nga balay para i-celebrate ang birthday sa atong nga linggo. Siyempre kay tipid-tipid na subong pero bisan gamay lang gasto, importante celebrate ang birthday. It's a birthday!